Siemanko, cześć, witam was na kanale Ciupiemy po naszemu Call of Duty. Dzisiaj jest trochę na live Pogrom online, poszczylamy się. Jak ktoś tam ma impreza, albo ktoś grać, to znać na czacie czy coś, napiszcie mi. Pogromy. Kasa odebrano. O, widzę, że pozmieniali. Te monety pozmieniali. O, mnie pyta. Co tam w ogóle u was słychać? Jak tam zdrówko? Wiecie. Jak wam dzień minął? Możecie. Zabójstwo potwierdzone. Daj z siebie wszystko. Straciliśmy przewagę! Gambus! Tracimy go! Jep! Ale mnie szpetnie trafił. Wróg kontroluje mostę! Są w gambuzie! Nie, nie. Dzisiaj na drugą zmianę mam, wiesz? No teoretycznie powinien być między 7. Ajajajajaj. 7, 8, znaczy 19, 20, coś takiego. No ale. Ale nie, trochę później my skończyli, niż jak przyjechał, niż. Obiad zjadłek niż co, no to. Strzelać i manewrować! Opuszcza ukrycie! Plecy! Kuźwa. A, już mnie będzie widać, już. Chwileczka. O, już mnie widać. Potrzebuję ognia zaporowego! Wow! Dzięki obcy. Zabójstwo potwierdzone. Zabójstwo zanegowane. Zwiat szuka celu. Jeb się są. Pięknie. Ajajaj. A, gdzie tam całą noc grać? Leci! Nacierają od rufy! Fuck! Wrogowie na górnym pokładzie! Jeden na otwartym terenie! Dawać amunicję! Strzelać i manewrować! Pakiet wsparcia jest w drodze! Broń leży z rzutu!
Zabójstwo potwierdzone. Kurde! Gaz w powietrzu. Nadlatuje bomba wroga. Kryć się! Trwa ostrzał łożyczowy. Ale mnie trafił. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga. Ciskam przylepny! Pakiet wsparcia jest w drodze. Broń strefy zrzutu. Strzelamy z baterii głównej. Pozycja celu potwierdzona. Pakiet wsparcia jest w drodze. Broń strefy zrzutu. Chciałeś być. Zabójstwo potwierdzone. Salwa przeciwlotnicza w toku. Czyścimy niebo. Przy schodach! Nadciąga ostrzał wroga. Kryć się! Wrogowie na górnym pokładzie! Leci! Ja... Spoko, spoko. Dziękuję, ja was też również pozdrawiam. Ja Quickpool. Imperator Nanek, tak jest. Fajnie ci to wyszło. Ja ci muszę powiedzieć. Koniec amunicji! Zabójstwo potwierdzone. Ach, kurde, nie gdzie hajszylać. Imperator Nanek. Turururu. Zabójstwo potwierdzone. Cholera, nie żyje! Zabójstwo zanegowane. Ruch w kambuzie! Ach, mógłby granat schwycić. Siema, siema. Siema, Tadek. O buzie ty. Współrzędne potwierdzone. Strzelamy do celu. Ale mnie szpetnie trafił. Jak 2 na 10? Nie godaj Quickpool, żeś się nie postarał. Spadochroniarze w drodze. Przy dziale przeciwlotniczym! Zabójstwo potwierdzone. Zabójstwo potwierdzone. Kurde, granat! Ruch przy dziale przeciwlotniczym! Dopadłem go! Brawo ty! Dobrze, żeś go dopadł. Pięknie, że zrobił. Wow! Wycofać się! Odwrót! Odwrót! Porażka niestety. Ale zabójstw 11, potwierdzeń 13.
Ja wiem, czy jest większa. I tym mogłaby być większa celność. Większy magazynek. A tej mapki nie lubię. Dobra. A Tadek, co tam u ciebie słychać ciekawego? Co tam powiesz? W ogóle piszcie, co tam u was słychać, a nie tak cichutko kuczy na czacie. Strzelać i ruszać się! Zabijaj wrogów i zbieraj nieśmiertelniki. Okej, tak zrobię. Klatka schodowa! Wygrywamy walkę! Zabójstwo zanegowane. Kurde. Ja tak kampić nie lubię. Ja tak od razu na żywca. O, coś w tym stylu. Ruch na ulicy! Kuźwa, ale mnie utargał. O. Ruch na klatce schodowej! Nacierają przez bibliotekę! Zabójstwo potwierdzone. O. Ruch na klatce schodowej! Jeb mi gonga. Najpierw granaty! Mocno obrywamy! Jeb mnie. A to snajper kampa. Przyszpilcie ich i oflankujcie! Zabójstwo zanegowane. Świat szuka celu. Jeb mnie. Pedał jebany. On jest nudny. Piechota w bibliotece! Nie wiem, damy to jest taką... Tak, jeb. Ruch leży! Tylko strzelanka. Damy to tam zwykła strzelanka. Shermana! Pakiet wsparcia jest w drodze. Broń strefy zrzutu. Zabójstwo potwierdzone.
Pakiet wsparcia jest w drodze. Broń strefy zrzutu. Ale akcja. Zabójstwo potwierdzone. Kontrwywiad w powietrzu. Atakujemy samoloty wroga. Wrogi pakiet wsparcia. Wróg nie może do niego dotrzeć. Urzędne potwierdzone. Strzelamy do celu. Zabójstwo potwierdzone. Samolot zwiadowczy gotowy do działania. Zwiat w powietrzu. O, udało mi się pierwsze coś nabić. Zabójstwo potwierdzone. Bomba Azon gotowa. Zrzucam bombę Azon. Pięknie! Lot zwiadowczy zakończony. Pięknie! Apartament! A, pięknie! Zabójstwo potwierdzone. Jak krew z nosa. Pięknie Wrogi mi to pakiet idzie. wsparcia. Wróg nie może do niego dotrzeć. Ajajajajaj. No ale pięknie było. 15-6. Ładnie. Do pora dobrych wyników i... Nadciąga ostrzał moździerzowy. Wycofać się. Nadlatuje myśliwiec. Kryć się. Wrogi pakiet wsparcia. Wróg nie może do niego dotrzeć. Jednostkę zwiadowczą wroga. Rozpoczęto właściwy ostrzał. Obszar ostrzałów ustalony. Ty gnoju. Zabójstwo potwierdzone. Nadciąga ostrzał moździerzowy. Ewakuować się. Zabójstwo potwierdzone. Jebnie! 15, prowadzę! Prowadzę! Na klatce schodowej! Zabójstwo potwierdzone. Zabójstwo potwierdzone. Kurde, przebił mnie. Jeb! A. Te psony pederasta. Prawie bym... Zabójstwo potwierdzone. Zabójstwo Zauważono potwierdzone. piechotę koło Shermana! Zabójstwo potwierdzone. Doskonała robota. Utrzymać pozycję i okopać się. Cześć Tomek, cześć! Wpadasz na imprezę, wpadniesz? A pogromy coś gdzieś? Tan, taran. Ranga urosła. Oszał młodzieżowy. O, proszę. Jak fajnie. O nie.
Dishon, siemka, siemka, witam cię. Ładnie to. Zabijaj wrogów, zbieraj nieśmiertelniki. To potwierdzone. Mamy przewagę ogniową. A może impreza, ja? Zabójstwo potwierdzone. Zabójstwo potwierdzone. Zabójstwo zanegowane. Ale mnie spalił. Siemka, siemka, halo, halo. O, kurde. Siemano prezes, Cześć. witamy kurwa na budowie. Elo. My tutaj z Arkiem siwym, nie? No, no, no. Coś zapomniał, Ja. Coś zapomniał jego imię kurwa na live, nie? No, kurwa, niewybaczalne. Jo? Ja cię kurde tam znajdę w tym zaborzu. Żartujesz, przepraszam bardzo. Nie, nic się nie stało, żartuję. No ale imię coś zapomniał kurwa, nie? To bez gołtki, nie? To co, wbijacie, czy co grocie? No nie, myśmy teraz jeszcze ja teraz sobie jajca skubię jeszcze na kolację, bo tego Aha, na kolację, jedziesz. I tak muszę się oskubować, prawda? To jest dupia szybko. No. Tam Odison i ten Kamil chcieli z tego Division pograć, nie? No, no, no. Ale to dzisiaj? No. No o 11 mówili. Aha. Ale lipa jest taka, że wszystko to jest tak teraz porypane, że wiesz, tak grupowo, bo to tak. Ciebie jak nie ma, to ktoś wpadnie, nie? Zaś No. z kim się gra, zaś to później się takie rozdupia, wiesz o co chodzi? No. O, Kamil teraz zaproszenie, aha, bo on w Ghosta chciał grać. Ty, Tomek, No. ten gościu mi napisał, że w poniedziałek wysłał tą grę, nie? Aha, to że już wysłał, tak? No, ja mam numer przesyłki tam i ten, on idzie gdzieś tam sobie. Aha. No dobrze, to fajnie. Zabójstwo potwierdzone. To niedługo będzie, jak wysłał to, no. Pod koniec tygodnia nawet może być. Ajajajaj. O, żeby... A Nanek, co u ciebie tam, jak tam w robocie? O, jakoś Teraz masz drugie zmiany, musiał? Ja. Coś potem zaś na noc będę miał. No. Ej, a ty dzisiaj możesz dłużej siedzieć, czy idziesz od razu spać? Krzyżowy, Nie wiem, zobacza. Jak się... Kurczę, skasowali mnie. A czemu się Jak się pytasz? będzie kręcić? No nie, bo ja chciałem iść teraz z Arkiem z tego Ghosta zagrać tam z godzinę. I tam ten Kamil też tam ma tego Ghosta. I byśmy przeszli później na Division, nie? To byśmy się dalej, możemy dalej gadać, trampuj, ale jednak tego Ghosta to się fajnie gra, jak wiesz, zabójstwo potwierdzone. jak się skupiasz. Piję, Zabójstwo a piję piwko bezalkoholowe, ale twoje zdrowie. Ja, twoje też. Bo ja też sobie piwko kończę. Nanek żuberki napierdala, wiesz? Ja. Nie godaj głośno, kurwa. Bo Aha. dostanie ten, blokada. Aha, Nie, no nie ma źle. no, sorry. Strom to Jakiś- najwyżej mi Nie. zablokują. No, to najwyżej będzie pił mineralną. Potem będę już pił mineralną. No. Mineralna, bez gazu. Ej, Arek, wyślij tam zaproszenie do znajomych od tego. Jak on ma? Tam jest taki, chyba jak być to Return to Hell, powrót do piekła, 107, znaczy 1007.
u mnie w znajomych znajdziesz, to wypij mu zaproszenie, bo to... Ale ty nie będziesz mógł grać w tego Ghosta, wiesz? Znaczy, będziesz mógł, ale wtedy nie będziesz go miał w znajomych, to zaś nie będziemy mogli słyszeć się, nie? No. Powrót do piekła, tam Return to Hell. On jest w twoich znajomych, nie? No. Nanek to, kurde, a słyszałeś naszą gotkę, jak żeśmy do roboty jechali? Ja, Na domu. No. ja słyszałem to. A ty, w piątek jest Black Friday, nie? No, Już teraz jest, nie? no No, ponoć. już normalnie teraz się zaczęło. Już patrzałeś na konto, na story? Jakie tanie gry są? No. Kurwa, jest masakra, jaka Plusa? przecena jest gier, nie? Ty, ale czaisz, bo plusa, ci co mają plusa, to mają jeden dzień wcześniej, jakby, nie? Ten Black Friday. Zabójstwo No. zanegowane. A, no, to tak, wcześniej jest, no. Co za głośno będą? Nie, No. Aha. bo ja tu w ogóle Zabójstwo potwierdzone. strasznie mam ściszone dźwięki z te... O fuck. Z gry, wiesz? Aha. Potwierdzone. No. Zauważono wrogi pakiet A Sylwia tam pisała na Namkowi, ja widziałem Ja. na YouTube, jak grał. Co, bo on się jeszcze kąpał. To go do kurwa napisz temu Pieronowi, żeby tam sam nie siedział, kurwa, nie? I ona od razu cisna. A Sylwia go do obejdź się, bo mi pomachał. Tak, kurwa, szczęśliwa opiery. celów. Odejdź się, no. Ja, no. No, to tak jest. Ty to, ale to musimy się jakoś ustawić, bo to teraz właśnie o co mi chodzi, Nanek. To tak pomieszane to teraz jest, jak wiesz, jak ciebie nie ma powiedzmy 3 dni, a ktoś inny gra z chłopaków, nie? No. Zaś dalej gdzieś doszedł, to zaś to tak głupio komuś powiedzieć, weź wydupiaj, nie gram z tobą teraz, wiesz, No, o co no chodzi? ja wiem. To jest taka kurwa niezręczna sytuacja jak ciul, nie? Teraz jak ja jestem teraz u ciebie, a teraz ja idę teraz tam grać, to mnie też to boli, nie? Że to kurwa tak się nie da, wiesz, a jest tylko 4, co pasuje do tej gry, nie? Więcej nie, chyba że na strefie wzrostu wejść, nie? Zabójstwo potwierdzone. Można podupić, ale to najlepiej się ustawić i rąbać coś, nie? Chyba że masz jakieś plany, Zwiadowca jest. chyba że masz jakieś to się- plany. A fuck, zabił mnie. Porażka jest Ej, jestem liderem. Tym razem przyłóżcie się bardziej. No, A Nanek skupił się teraz, to dobrze gra, bo kurde ostatnio rano to tak w ogóle, nie, że dobrze mu szło chyba. a coś mu pisał, żeby się kawa jedną, ja? Ja, No. Dobra, znalazłeś Ale nie. tego? to było po nocce. No. To wtedy było po nocce. No. To mówiłem, żebyś tę kawę, wiesz, czas Ja na i to potem od bych nie razu spał. lepiej było. No i w ogóle takie Kilny. wydupione. I na nocka No też siema, no wydupione. żeś mnie tu kurde zaprosił, no. No halo. No, A Kaś ty siema, był? siema. Na drugim Kurwa, koncie nie. przecież, nie? A gdzie mogę być? No. Na jakim drugim koncie? No gdzie mam tego Gostrykona? No. Ej, a ten. Dobra, to my możemy odpalić w sumie już go, nie, Kamil? O to ja muszę na tamte konto przejść. No, aha, to ty nie jesteś teraz. Aha, mi się pojebało, no tak, dobra. No choć bym zaproszenie, Chodź. dostałem zaproszenie, kurwa mówię ci. No Weź mi dobra, to zaproszenie weź. na tamto drugie konto. Dobra, to ci wyślę, no. Arek też już jest, nie? To tam już możemy... A Audition powiedział, Audition będzie się wykąpić, zaraz będzie. Czyli on za jakieś góra 20 minut będzie Audition. Aha, no to w sumie na tym rekonie dużo nie pogramy. No. No pierdolę. No dobra, odpalamy go. No to dobra, to weź mi tam zapro, ja się No. przełączam. Ej, tam wysłał ci Arek to zaproszenie, nie? Ty, ale Znamy. kto to jest ten? Helde Kamil czy jak? Nie, ten drugi to jest. Ten. No to jest też on, ale on ma na drugim koncie, wiesz? Tam jest powrót do piekła. Return to Hell. 107. 1007. A jest Masz to, zaproszenie no. na prezent. No. A czekaj, ja muszę mu wysłać zaproszenie teraz. Nanek, jesteś tam? Ja, opie, ja was słucham. Mhm. Ja sam siedzę grzecznie, rozumiesz, jak Whitel i suchą sztrymów. Niegrzecznie. Ja i suchą sztrymów. Return to Hell. To a tam jest, starsi no, to gadają. dobra. Ale tego O, Auditiona stary. nie mam, kurwa. Audition. Audition. Ja pisał mi A to sam on na... tak nie gra. On i tak nie gra przecież z tego, bo nie ma tej gry. Dobra, to było. Ty, co wysłał mu to zaproszenie? Ja No to mu płacić wyślij, mu. no.
Pociśnij. Nie, bo mu pociśnie, A to- kurwa, to- Nadek a to- dostał. Ja? To mi pociśnie, ja wyślę zaproszenia, ten co to za frajer? Ale ja No dobra, Przecież jestem. Tomek, ja ci powiem tak, patrzę jak po tych zdjęciach, nie? Tam na Instagramie. To jakby my tak mieli Ja. maluchem jechać, to ja nie wiem. No. Ja bych musiał iść piechty No przywóz. nie, no nie, byś musiał kurwa po prostu wziąć drugie auto. Chyba ja, albo na dachu. Albo te siedzenia wydupić z niego, wiesz? co? Jezus Maria. Bez obrazy, ale z woskrowy. No, Krowy bo tutaj w może- Niemczech, Cicho. bo tutaj w Niemieckie Niemczech żarcie taką, takie. ej, no takie w Niemczech takie żarcie z Polski przywożą, wiesz? Aha. No. A żony mamy takie, że wiesz, no ino żyj, kurwa, nie? Bo nie patrzą na A to jest tak cały cwancik. Bo to jest tak, baba, jak po ślubie już to tak, nie? To byś przydupiona. Raz, to ci ubiera jak frejera. Dwa, kupuje ci kurwa szmaty. Trzy, gotuje ci jak kurwa dla 3 kucharek, nie? Dla pół wojska. I gorzej, i goto ci Kuba, kurwa, że siema. ty zajebiście wyglądasz. Cześć Ginter, Kuba. Ej, że ty zajebiście wyglądasz, ci jeszcze godo. Ja. Ty patrzysz w okno, kurwa, a tam nikt na ciebie nie patrzy, bo wyglądasz jak ścierwo, kurwa, na choince powiedzmy. Nie, ale opie. Weźcie we dwóch tam jakieś zdjęcie, że jak wasze widział, to ja pierdzielę. Ach. Jak krowy takie dupne. Jak, Ja jak pierdolę. jak Opie, a łapa jak jonoga. No już nie No to, przesadzę, to stare sterydy jeszcze, wiesz, to jeszcze to sterydy, żeś kupywał, Nie, kurwa, to po tej kiełbasie po śląskiej, bo tutaj jest chujowa kiełbasa w Niemczech. Po śląskiej. Kamil jesteś? Jest, nie? No to Dobra, odpalam. tego, zaproś mnie do gry od razu. Dobra. Przed tego trójkąta. No już, mi się odpala gierka, wiesz? Okej. Zabójstwo potwierdzone. No to w sumie tak chyba ta impreza może być, nie? Ach, Akurat kurde. tak pasujemy, bo nie Odisha przeszkadza. wpadnie. I później idziemy na tego, idziemy na Dark Zona. Ja, coś tam No, oglądałem. możemy skoczyć. Idziemy na Danek, Dark to Souls. słyszałeś, że masz kolejną fankę z Rzeszowa, Nie, z Mediamarkt? nie. No, Audition był dzisiaj w Mediamarkt, bo tam PS Plusa kupował, i tam zaczęli gadać o pakiecie nowym. No i Audition z walką mówi, kojarzę cię po głosie, czy ty nie jesteś tego? A ja, no jestem, jest jeden chłopak z Rzeszowa. A tak, bo ogląda was u Petera na stronniku. Ale ten Nanek, on jest najlepszy, kurde. Pierdzieli. A, jaja se robi. Nie, przeczytaj sobie posty. Audition pisał gdzieś to około godziny 12. To ja był w robocie. To wyślij mu fotę od razu tej babki. To ja mówię, I taki adres, Audition przyjdziemy tego. A jak ta pani miała na imię? Kasia. I właśnie Kasia, pozdrawiam cię. Peter właśnie mają pozdrowić na tym, na strumyku, jak No, tego go- Petera albo na vlogu. Ej, Ej, to niech mi powie, że ją kanał. no, Co tam? nie jeden. Nie jeden. I to nie jeden. Halo? Je pieruńsko zdrowy. No, Zabójstwo zanegowane. to Tomaszu zapraszasz, czy jak? No już, czekaj tylko nie, to się wszystko ziomuś powolutku odpala, wiesz. Czekaj, bo mi pokazuje, że jestem rozłączony. Tu nie wiem, czy ja mam downa, czy... Jeee, Czy po prostu chłopcy. Jozazie pierwszy. Arek, No, to będziesz mógł za chwilę popatrzeć sobie na te rude dupy, tam takie fajne grają też, wiesz? gdzie? Aha, ten. Tego do ryży, Tomek, no. ryży. No, Nanek, ej, no ryże, no To weź kopa. ten, niech przodem idzie, nie? Ta ruda. No. Kurde. Ej, Nanek, ja wczoraj grałem z tym Kamilem, nie? No, Z tego Ghosta. I on mi tam zaczął opowiadać o tych rudych kolorach takiej tam, wiesz, jak dziołcha się tam stworzył i ten, nie? no. Ty kurwa, ja tak się ta bajka tak wczuł, tak kurwa go słucham i tak patrzę mu na ta żyć, to już tak do 10 minut. Taki na za nim i tak ja. Ten język mi tak po same jajca wisi i tak ja. Dobre, co? Dobra, zapraszam was. Ale i tak ojciec Łukasza był lepszy w tej koszuli. No, ojciec Łukasza był, no dobra. Pakiet wsparcia zniszczony. Brońcie strefy zrzutu. Czekaj, tu jest to. No, bo ja sobie jeszcze raz uruchamiam tego War, bo offline był też. Zabójstwo Aha, potwierdzone. to teraz nie wiem, czy to zaproszenie... Nie, Będzie aktywne. spokojnie.
Dobra. Ale dostałeś, nie? Ale już dotarł. Tak, mi się konsola przywiesiła. Słyszysz nas, Nanek? Ja was słyszę. Ja ino tu rozumiesz o prestiż walcza. Bo już mnie pierony doganiają. Dobra, A co spoko. ty Dobra, właśnie... już dobijam, poczekaj. Co ty właśnie, Nanek, co ty grasz za ten? Że tam medale widać jak giną. Co to jest za... A, bo to jest wersja premium za 200. Aha, no. O, Arek, to ty nie Ale to historia życia, kurde. ja właśnie, jestem kurde Jaki kurwa zakopany. niebie, jaki niebie tam, zło. Powiem tak, To było jak po to śląsku niemiecku. jak to powiedział Peter, Nanek, opowiedz nam jeszcze tę historię, jak kupiłeś premium za 200 zł? A, bo oni mnie namówili. Aha. A do Battlefielda? Tak, to bo tak, no wiesz, mówili, fajne mapy będą, level sam się będzie wbijać, Ja. będzie A teraz fajnie. Auto AI. Aha, pierdolisz. Kurwa. Kurwa, a kupił, a 2 dni później promocję, kurwa, naprawdę. Ja, no. Ale to Ale tak samo jak kurde teraz z się- tymi dwoma grami, nie? No. Masz 300 teraz, to mieliśmy kupić, a teraz już są czarny piątek po połowę karty, nie? A fuck, mnie 140 zgasił pieron jeden. Nie, że się taka wkurzyć idzie, no. Żeśmy tego Wallstein, Wolfenstein 2, no i tego, i ten horror, nie? Evil Witcher, no. Zabójstwo Ale to już idzie. Ostrzał z baterii pierwszej. Ale jak na coś czekać, żeby kupić, to wiesz, to pół roku czekać, bo tak to jak kupisz, to graduje. Kurde! Kurde, za chwilę Amper reklama. pieruński. Dobra, o nie, ta misja. Kamil, ta misja jest kurwa. Kamieniowy. A jak tam Tomek w robocie? Pomaleńko, wiesz, żeśmy teraz skończyli jednego tira, jeszcze ostatniego i zarazśmy przyjechali do domu. Spokojnie, spokojnie. Drugie zmiany są fajnie, 2 euro więcej płacą, a mniej robisz. A mniej robisz. Zabójstwo potwierdzone. Mniej ludzi, nie? No i mniej ludzi, no. Osoby i gej. Dobra, nie zrobię wam tego bólu, zagram brudą panem. Dobra, zagraj, zagraj. Co No tego? to musimy zobaczyć. Nanek nie godał do mojej, że kiedyś, nie godałem jeszcze, mówię, że mówiłem Kamilowi o mojej, że mówię, że kiedyś jak będzie Kamil grał, No. to powiem, patrz z jakimi dupami on tu grą. I wiesz, patrz jakie ono może żyć i tak dalej, nie? No. A dopiero później na końcu jej do słuchawki, żeby pogadała się bez niej, nie? A to taki męski głos. Dzień dobry. Cześć. Mam 14 lat i włosy na plecach. Jo. Albo tak Nanek, taki Nanek, gdzie to już to ja, Nanek. Ty, Danek, a właśnie co Cześć. ten, co Cześć, tam masz to ja. z Lemim jakiś CKM taki z przodu, że niby Gwiezdne Wojny, ty w kapturze jesteś tam i ten, co to jest w ogóle? A te czasopismo ze zrywu. Ekipy zryw. Kurwa, A ja to teraz żeście wystawili, czy co? Ja. Tak, kolejny, ale jak zobaczyłem ten Nanek Imperator, kurwa, jest... No, Jak taka mina w ogóle do tego. Obcy przegrywą! No ale fajnie idzie, za chwilę nie? nie Impreza rozbrałem się go, kręci. Impreza się kręci. pytanie, Nanek, a każdy te oczy malujesz? Kurde! Łazi zaś sam pierun z tym. Kurstwem takim. Co ja wziąłem, kurwa, jakiegoś tego? Tomek, patrz, mam dupę, patrz. No. No pa. Dobra, Siwy, chodźcie. pa. Widziałeś jaka suka? Siwy. Zobacz Czekaj, ją. bo idę za nią właśnie. Poka. Pa. Dobra, chodźcie. Ja oby się stwarzy, kurwa. Oby się stwarzy. Kuźwa, przegrą to. Jakbyś miał taką mamuśkę, to byś sam się braciszków narobił. Dobra, chodźcie. Tomek, bo tam cię ktoś usłyszy, wiesz co chodzi? No. A, Ciekawe co ci twoja na No, to no. powie. O, o to mi chodziło właśnie. a moja żona Kuźwa. wie, że ja taki kurwa po świru wie, nie? Nie żartuję. Ale tak był jak pierwszy, chociaż nie miał jak najwięcej zabójstw. No. I też cię wzięli. Ty, ale to jest ciekawe. Aha, bo miał jak potwierdzenie. Dostaję. Miał jak najwięcej potwierdzeń. Kurwa, Kurde, nalot. bomby. Pierdalaj! O, przeżyłem. Cie, Dobra. ja sam muszę przycisków A ja to wy jesteście z tyłu. Poczekaj, No, bo bo muszę jesteś z tyłu. ustawienia imprezy zrobić, bo w ogóle gry nie słyszę. To są No. ustawić dźwięku, dobra. A na czacie cisza. Ja też nie mam głosu z tego. Granat. Dupę. Kurwa, załatwił mnie. Chłopaki, prawa strona. A Sniper. to,
A to nasi kurwa, a ja swojego ładuję kurwa. Wow, jakieś... Super. Czekaj, bo Nie wiesz, nie oznaczył Ja się, my- wiesz. ja myślałem, że ja w kola gram. A co to jest? Ghost? Jak te przyciski one lecą? Czekaj. Ej, broń jakoś dostałem było? nowo. Tam jest snajper, patrz. Kamil, No. gdzie się będziesz Ej, tutaj na orientował? górce. Chłopaki, tu Wafę jest na górce snajper. 28, co to jest? Ona ma dużo odrzut, ale to próbuj. A to jest mola to. Nie lubię. No, mam słabe drążki, wiesz? Kurwa, zajebał mnie. Aha. Czekaj. Kurwa, nie guziki mam- mi się pierdolą. Ja nie wiem, jak tu czat słyszałem, nie słyszę gry w Kurwa ogóle. mać. Na tych słuchawkach. To tylko... A ustawienie imprezy jak masz? Masz priorytet... Kurwa, ała. A właśnie, no. A czekaj, gdzie to? No, ja przez to ja przed chwilą obniżą, nie? Żeście widzieli na tym. O, moje plecy! Ciężko wypracowane. Ciężko wypracowane. Ale się wjebałem szybko. Dobra, leży. Leżę. Podniosłem, Ja ale też. się cykam. Aha. Tomek, ja ci powiem historia z pracy, nie? No, Eee, pogadaj. jakieś... Zabijaj wrogów, A może zbieraj z nieszczęśliwych. 2 lata temu. 2 lata? No ponad 2 lata temu. Bardzo proszę. Jarek, No. podnoszę. Dobra. Że jak rozumiesz, nosił żelazo za ściana No. do zabezpieczenia. Czekaj, Tomek, Ja zaryzykuję. ważył 63 kilo, No. a te żelazo ważyło, rozumiesz, 60 kilo, nie? No ale srał to pies, nie? Już rozumiesz, mięśnie już takie, wiesz, rzeźba miał jak kuźwa dupno, nie? No i miją takich hopów ze ściany, nie? I ten jeden do mnie ej kolego! Go do mnie może. Kurde, no nie trafia w niego. Padł mi, że ten... Padł kolego. Słuchaj, te rzeźba już masz piękno, nie? Teraz co na masa, nie? No. A jak ja to niósł, to mi się nogi uginały. A on jeszcze by chciał, żeby ja coś ciężejszego na masa wziął. Ja pierdolę. Opie. Nogi opie zamiatało mną jak szmatą, rozumiesz, po całym osiedlu. A on mi padł, no to teraz co cięższego na masa, nie? Kurwa, nie mogę ty. Dojebał, rozumiesz, jak... Słyszałeś to, Kamil? Tak, słyszałem. Kurwa, zrozumiałeś ten cały tekst? To przecież jest przechuj, nie? To Ej, jest Nanek, przekurwa kurwa, gadaj. korek. To jesteś kranek przepotężny. To tak pasuje do kitu, nie? Chuję mi jeszcze każą więcej kilo nosić. Kurwa. Ja pierdolę. Koniec. Wybaczcie za mój śmiech, ludzie. Ja się szczerze się kurwa śmieję. Ale może i tak fajny śmiech. To dzięki. Taki bez zębów, dwa zęby wybite jak czoła. Jeszcze pół glana w mordzie, mam kurwa po 10 latach. A, nie ma tak źle chyba, co? No, nie. Tam zęby to nie dopiero. Ważne, że z zapy nie Otwarta jedzie. jest? Pane, powiedzcie mi, Pakiet teraz wsparcia otwarta? zniszczony. Brońcie strefy zrzutu. Nie. Trzeba Stopnięta. otworzyć, bo Audition będzie chciał... Ja tak Ale ja patrzę go na tych zaprosiłem. siulików, to oni strzelać nie umią. Co z nimi grą. Ale czekaj, sprawdzę jeszcze. Ja jest dobra? jakimiś Kamil, Dobrze, inwalidami. to ja sprawdzę. Może się wycofam na chwilę. Kurwa, Ty kupi ciulu! Zabójstwo potwierdzone. Co za głupi ciul! Co się nie? Nanek, weźmy kurde na uszy gadać po śląsku. Ale głupi ciul! Zaczął mnie opie... To byś musiał... Ja ci to byś musiał godą, przyjechać opie, na to się show. musisz urodzić. To nie ma tak opie. Ja. To się musisz koło kopalni urodzić. No, rozumiesz. Max, Albo w kopalni. Chodzisz. Dobra, zapotrzenie zresztą. Ej, To ale na się, chleb kurwa, musisz poświęcić, dodać bo- pyp. No. Świat w powietrzu. Jak? Na celu. Na chleb pyp. Zabójstwo potwierdzone. Pep. O. Pyp. Ty, Ja pierdolę. pet, kurwa. Ty, Tu pet jakbyśmy- to peta. Tomek, Tu ten Niemczech pet to peta Jeb mnie Niemczech, kuźwa w plecy. Nie będę cię Jakbyśmy, jebać. jakbyśmy w Strzelcach powiedzieli w sklepie
spep, to od razu butelką w łeb byśmy dostali. Albo by cię zawinęli, że chuj Od razu na pały ładniejszy. dzwonią. To jest kit. Ale chociaż tam u nas też gotują po naszemu, nie? Ja? No, że to blisko. No. Ty, a ciupią też po naszemu. Ja. Ciupią. Właśnie Tylko by próbuję to... powiedzieć. Tam przecież dwie ciupy kurwa w jednym mieście, chłopie. To się wyobraź, jak oni tam ciupią, nie? Pięknie, chłopy, jak pięknie ja ich ciupia. No, dwa kryminały w jednym mieście, to kurwa tam każdy normalny, że każdy ciupie. Ty, ale lipa jest jak cholera, cześć? Ty macie podzielną uwagę w ogóle tu bajera i tu gra, bo Jeb nie mnie wiem w ogóle, plecy! No. Co za parszywo menda, tak się nie robi. kiedy to ma- Arek, przyznaj się, dlaczego nie możesz. Ja kurwa, ja uniwia, wiesz co chodzi? No nie wiem. Przyznaj się, samu nie możesz, kurwa, jest takiej podzielnej, bo ci brak lewej strony, kurwa. Bo wiesz dlaczego? Bo ja tu mam herbata zamiast piwa. Kurwa mać! To za pederasta głupi. Dobra, chłopak, Kurwa, teraz jest bez nerwi. jaja. Kamil, to ja Ale bez nie jaja. bez kitu, ja się muszę wgrać, bo ja dawno w to nie grałem, wiesz co chodzi? No muszę się skupić też. Kamil leży. Czysto jest? Mogę być do ciebie? A ty żyjesz? ciulu. No, Skąd ty żyjesz w ogóle? że Ty pracuję się cały czaił czas. z tyłu i czekał jak No to na załatwią razie, masz. trzymaj się. O, kurwa, lecą. A, Tu jest, lewej, lewo. nie, O. no zapomniałem. Cześć. Siema. Dobra, już nie gadam. Witam Wszystko pana chwila, bo- Odiszona. Jak tam zdrówko? Witam pana Nanka. A w porządku. Siema. Siema. Tomek jest najlepszy tam, takie Łobi Anken Łobi. Czy może lepiej powinienem powiedzieć witam panie imperatorze? Tej pozdro. Temperaturze, no. Witamy pana imperatora. Ciul mnie, kurwa, durniu! Słuchaj, właśnie sobie wyobraziłem, jakby był Gwiezdne Wojny po polsku. Kurwa, Imperator Nanek, po śląsku. Nie, po śląsku. Joje twój fater! Alien. Ja jest, no, jak to było? Ja jest Panie twój Łukasz. fater. No joje twój fater! Teraz zagramy tego jednego Oj, meczu, twój jedziemy na fater. tego Division. Dobra, ja sobie już wbijam Division. Nie, ja! Joje twój fater! Ja jest twój fater, hopie. Ciulu głupi! Kurwa, jeszcze go nie zabiłem, mamo! Nanek jest przechuj dla mnie. Czemu ty dręczysz mnie, córko grabarza? I wspominasz, jak twój ojciec sypał ziemię. Ja pierdolę, dobre to było. Ja zamiast Kurwa. herbaty sobie kurwa piwo otworzę. bez kitu. Lepiej, piwo to rozumiesz, to ino zgaszą twoje uczucia. Weź se jebnij się. No, za Rosetta se jedno. Nie? Macie pozdrowienia od Quickpola. No, dzięki nawzajem. Pozdrawiamy Quickpola. Tak. Pozdrawiamy Quickpola. Siema, Kasia, Long. kurwa, z Rzeszowa. Ją... Aha, dobra. Panią Kasię. Tak. Dzień Audition dobry, jest sprawa. pani Kasiu. Jest sprawa, na weekendzie będzie PlayStation VR w Rzeszowie, MediaMarkt. Idziemy? Ja idę. Na weekendzie? Tym weekendzie? Tak, w sobotę i niedzielę, tylko że w niedzielę ja jadę. w sobotę Za darmo. Ale to Czyli zapraszamy do dostaniemy nas. za friko? No. Przyjedźcie No do nie, no, nas. To mnie mogę patrz- pobrać na Kuźwa, wiatr, a nie? czemu ja paczki nie Aha. umia dostać? Nie Siwy, wiem, Kamil, zobacz co moja baba wymyśli, bo ona co weekend coś Siwy. wymyśla. siwy. Co? Ej, Niech chłopaki ja przyjadą do ci- nas. Ty dostaniesz... No. To przyjeżdżajcie do nas na VR, zrobimy imprezę. Na net. A właśnie weekendów to ja nie Audition. obiecuję, bo to Ty, baba a wymyśla ty, wtedy, wiesz? no możemy przyjechać, a Na tygodniu premium możemy. na hubie możesz? No. No Co? ty, właśnie odchodzi, że to jest tylko na weekendzie. Kamil, Kurde. Kamil, wiesz? No co? no bo ja się pytam Tomka, bo nas zaprasza na VR-a, ale nie wiem czy ma premium na hubie. No, Premium? no czy możesz Mum za 200, kurwa. na Pornhub? Mum. Na fora? Nie, na Pornhub. Na pornocha? No. Porny chapa. A premium ty to możesz? No.
Ty, słuchaj, a ja fajna strona z marsa.pl. Listę to masz. Ale jak już... Jak już... Jak? Zmarszczce.pl? Z marsa.pl. Ale jak już baba będzie Zamiast spała. zmarszczce.pl. Ej, to jest właśnie, ale to jest właśnie ten punkt dostępu. Czaisz? Te nowe To takie. musimy aktywować, bo inaczej przegramy. Zabijaj wrogów, wspieraj Ty, nieśmiertelnik. ale słyszysz? Dawaj kurwa, siwy za nami. Gdzie, ale gdzie? A tu. Wiesz, no. Nie widzisz tej rudej? Ty nie widzisz. No właśnie, chcę powiedzieć. Ryżu. chciałem mówić suki, ale mówię, ale chuj, dobra, bo dobrze, żeś mnie wyprzedził, kurwa. Ty Kamil, masz grafik na grudzień, czy jeszcze nie masz? Za mało się schyla, czy wiesz graf- jak? Nie, nie mam. Będę miał tego 24. Kamil, Aha. Czwartek? We czwartek, no. słyszysz, a czy ty wiesz jak jest księżyc po śląsku? Pod żurawiem! Mój. Nie, miesiączek. Co? Miesiączek? Miesiąc. Sorry. Piwo. Drogę. A, dzięki. Prawie żadnego, Ej. nie? No ale to by można było kiedyś tak zrobić, nie? Byście przyjechali, łopie, byśmy ten, Nanek by przyjechał, byśmy ze live'a jebli wszyscy w jednym, kurwa, O, tym. pierunie, I VL. wiesz, dla gorzołki by Wszystkie poszło. Świat w powietrzu! Wszystkie Łukasz, to gry kiedy jedziemy do Niemiec, mówisz? Ty Nanek, ale ty nic byś nie mógł wziąć, tylko No bez kitu. śląską kiełbasę dla niego. No Nic weź więcej. 30 kilo śląskiej. A jedno, chleb. słyszysz, ja takiego dobrego... Doku! Co takiego dobrego? Ej, zakłócać jest w pobliżu gdzieś u mnie. Janek, jak... Ej, pany, tak na marginesie. Ta broń taka z tym czerwonym, tym czerwoną poświatą, nie? W Division. Znalazłem maskę. I ta maska Chroni cię. pomaga, chroni przed tym, przed ogniem i tak dalej. Żartujesz. Także zajebiście byś nadawała na ten. Na tą misję. Tako to dobro się maska, będzie- żeś znalazł. Jej. Najazd. Pożycia cię lub Cześć. No. Ej, odsłania mnie ktoś? Za 52 sekundy, lipa. zabójstwo pod... Nie na Jestem w ogóle. Idę w krzaki. Kurde, kuc. O ty psie. Świat w powietrzu! Szuka celów! Ej, dobra, czysto. Tak Ale muszę ty- drona może. Aha, bo ich nie ma. Skończymy tego meczyka. Ej, chłopaki, ja mam na drona. Division. Mam drona, zawisł. Dobra. Kurwa, Widzę. no Kamil, chodź tutaj, jest czysto. ale gdzie Tutaj. ci są? Tu, patrz, Umyłem się tu. dopiero. No wiem, tu. X, doku! Ej, A walimy do tego żółtego punktu, czy to? Tak, No tak, nie, tak. no nie walimy, mam to aktywować. No, za parę sekund będzie aktywny. Tak to zaraz zrobię. Na razie A czysto. gdzie, a gdzie jest reszta gangu w ogóle? Nie wiem, ale No to aktywuję teraz. teraz jest Tak otwarty. Dobra, ci Osłaniać wypatrzę mnie. pilnuj siły. No ale ten był w krzakach, ale tu nic nie widzę w No, ogóle. ej. napierdalaj szybciej tą klawiaturę rudę szmatą. No szybciej już tą... A biegnie za wami, tam jest. Tam są. Z tyłu. Wiem, widzę go. Dobra, leży. Zabrakło... Kurwa, półtorej Kamila sekundy. zacznij. No. I Kurwa, piecu stoła, krupnioki grzoła, a Jonio majt, a Lewo, lewo, ona tam się są dwóch. śmiała. Dobra, Tomek, aktywuj. Nie olej. Aktywuję. Jeszcze jest jeden krupniok? Tam Co? przed tobą był, przed tobą. Widzisz? Co to jest krupniok? 4, Eee, 5. Wygramy. Jest! Tu jest. Kurwa, granata wyrzuca jest. Pięknie. krupniok, jakby... A wiesz co to jest Rzymlok? Przegrana czy co? Kaszanka, kaszanka. O, Obiszą, właśnie. Kaszanka to jest. Kaszanka, aha. Jedna jest krwią, a jedna jest bułką. No, No, bułczanka, nie? Bułczanka i kaszanka, że coś takiego. Ty kuźwa pitpo. Rudu. Ruda? Zabójstwo Jeżeli potwierdzone! No jakie druga runda remis? Dobra. O co chodzi? Dobra, po meczu to idzie na Division? No, idziemy na dywizję, no, bo to... To jest no, rozjebany dzisiaj na tej misji. Można Poczekaj, się skupić. Imperatorze, weź mi wyślij tego, bo imperator... Kurcze blady. Imperator śpiewa normalnie teraz. Wyślij mi Tomek zapro na drugie konto, ja tam się bijemy. No, dobra. Zabójstwo potwierdzone! To co tego dywizjona odpalamy? No, zamknij, no, idziemy na dywizję. Chodźcie na koda, chłopcy. Lot świadomych Kod je zakończony! piękny. Nie, bo ty tam rządzisz, Nanek, to my tam się boimy. Jeb mnie granaty. Kuźwa mać. A już punkty miałem, pany. Miałem już piękne punkty. Zaproś. Ktoś mi to skasował.
za to. Tak, Ej! okej, odpalamy. Siwy dobrze. dywizjon. No ja mi się ładuje dopiero, wiesz? Ładnie. A propos Audition to jest Arek, nie? Siwy, nie? A to Audition, nie? Byście No. się chyba nie... Siema. No, a tak tradycyjnie po śląsku to jest kusik. Kusik. Ja. Kusik? To jest kusik? To jest ten kutasek czy kusik? Nie, buzi buzi. Kusi. Ale Łukasz, jakbyś tą panią oceniał, to ile dnia ta Kasia? W skali jakiej? No Audition, właśnie powiedz, o co chodzi z tą Kasią? To ona niby tam, ten? No było się spytać, Skali czy od- dała subskrypcję. Od 1 do 10 to 4. No to zdrowo, Od 1 do 4? Każdy Co? ma swój gust. to Od zdrowo. 1 do 4? To 1, no. A jako młodo? Słyszysz młodo? 1,10 no. Co? A tak z 25, 6 lat. To zdrowo, to zdrowo. A bioderka miała? Bioderka. No zdjęcia nie zrobiłem, no. Ty, ale spytałeś się, czy subskrybuje mój kanał, czy nie? Co? No nie, tylko Peterze mówiła. Siebie lubi, ale... Ej, ale to weźmy może ten. To przecież jak Ej, to- Audition wie w jakimś sklepie, to zadzwońmy do tego sklepu i on tam mogła też pogadać, nie? No. Witam serdecznie, przepraszam. Zwracamy się z uprzejmą prośbą do kierownika zakładu tego sklepu. No. O- Czy dała pani panią subskrypcję? Kasię. No. Chyba nie. Bo sam się Nanek pytał. Popie takie chuje by szły na tym kanale, później że koniec. Zajebaliby ją w sklepie, nie? No. A, przestań. Ty, ale by też ją to wyrzucili, zdupił, bo- nie? Trzeba było i powiedzieć, ja Nanka znosz, a dałaś mu subskrypcję. Ta, dojść subskrypcję. No, tyś Na te zaś pewno- zepsuł, wiesz co? Audition na pewno już powiedział, swoje załatwił. Jak No. chcesz, to ci załatwię, kurwa, ten. No, wiesz. To Autograf. zdjęcie z Peterem, nie? No, trzeba było załatwić. Słyszysz? To. Trzeba było No. wydrukować, co Quickpool zrobił ten, ty wiesz, tą A, gazetę, no tą to co? stronę. No i tu je Nanek, tu je Fajnie Nanek. wziąłeś, kurde, nie? No. Tu je Nanek, No. imperator. Tu je Nanek. Takie wizytówki, nie? I ten, Ej, a Robert. chłopaki, a to, ja nie wiem, czy teraz dobrze się, czy dobrze jestem w temacie, ale to Quickpol umie robić tak te joysticki? Ja, Te to je on, Mhm, tak. ja, to je on. Nie? No, to kurde, ja już bym miał zamówienie u niego normalnie, bez kitu. No. Tak było ładnie. A co robi? Quickpol. Pady. Jest na czacie, także możesz Arek pogadać. Ale jakie pady to? Nowe pady, czy ty No, nie. Ja, nowy. Przerabia. Patrz, na przykład kupi... Widziałeś u Lemiego, Lemi dostał od niego, nie? Od Ja. Quickpola, nie? Ja. Dostał pada. Widziałeś? To na święta? Nie, Nie, na urodziny to było, nie? Kamil, który to A masz on lat? jest na imprezie. A chuj go wie, kurwa. Nie wiem, No mam wiem, słyszę, wczytywanie. widzę właśnie, no. Nie wiem, czy to Także byłem, muszę jest sobie tam, ale świat coś zmienić na mało piątkę, pisze. na czwórkę. Bo na Nie piątce ma. mam. Ja bym chciał naprawdę O. taki kozacki jakiś styl sobie zrobić do pada. To byśmy się dogadać, co to wysłać. żeby- Słyszysz? żeby- Tomek. Ponoć ten, z prążkami taki, ja? Te końcówki. Z proszkami. Ja Nie, pierdolę, bo ja to ci nie są mówię. gumki. Jak ci mówię, co by Tomek chciał. Z kiełbasy śląskiej, jeden kawałek taki okrągły, półokrągły. Nie, bo by to pogryzł. To by spierdolił to od razu. Nie, ale wiesz co, ja znam Dla dobrą... mnie kiełbasa Tomek. śląsko... Ale ja sam znam taką To się masarnię, nawet nie? nawet. Że jak ja by ci przywiózł wóz tu, Ja Albo pierdolę. boczku. Ja czuję ten zapach już w ogóle. boczku, tego boczku. rozumiesz, to byś go wdupił, aż byś zęby se połamał. Ale ty, ja ci powiem, Nanek, na boczku ją się nie wychował, na podgardlu, chłopie. Na czym? Na podgardle. Na podgardlu. Gdzie ty mnie od 1000 pierdoliłeś? Jak się spierdoliłem. No, Gdzie mnie jesteście? Idźcie tam, wszyscy? chłopcy, idźcie, No, no jesteś, nie misiu. wstydźcie się. No kurwa, ty mnie Tam ich jest spierdoliłeś ciul. gdzieś. Idźcie tam, bo ich je nikogo nie wciul. uciekł. Gdzieś ci kurwa uciekł. No to kurwa do ciebie. A to w ogóle ten, aha, to on co też, no. No jest na... A kuku, O, jesteś. ale mnie gnój Ale czekaj, my źle zjebał. jesteśmy, nie? Bo Ja się- znajomi A ty Arek, online... ty masz do ciebie. tego? Ty też masz Arek? No, kto? Co? To. Siwy, no. Arek. No tak, on już jest Arek, odpalony, no, no. Dobra, to siły, dobra, bo tak kurwa tak... No. Ale czekaj, bo teraz jest tak, grupa dla znajomych i znajomi online, to wy muszę
Ja was Ale zaproszę to do będzie ciebie. Odliszona, nie? nie, Dobij do nas i ten, No, potem... dołączamy do Odliszona, siwy. Okej, Dołącz do grupy. Kierowca jest w Odliszon, powietrzu. Odliszon. Ty, ale czemu Godo siwy? Wy na tych zdjęciach... No, Mama mi bo nie też blondyn. mówi siwy. Na tych Ale nie. zdjęciach żeście są we dwóch tym łysi. No. Ale ja od dlatego. dziecka byłem biały, No, dlatego siwy. To się kurwa Jest. znalazł owłosiony. No i jest starszy ode mnie trochę, nie? A. Dlatego, nie? O, no nie mówmy o ile, dobra? Proszę cię. Stary dziad, no chuj tam. O 10 lat. To chuju. To, Nie, jak nie, stary no, dziad- weź no Nanek, proszę cię, A co ty, nie godaj mi, kurwa? nie godaj mi takich rzeczy, chłopie, co ty godasz? Ej, ty siwy padasz? jesteś? Zabójstwo A nie, potwierdzone. do kogo ja mam wbić w ogóle, bo Do jesteś Odliszona, tylko... dobij. A gdzie to jest? Dołącz do grupy. Te, No to jest, ale to nie ma wiele tego ci to na liczniku podliczona. naczaskało. Masz go w Mi? ogóle znajomy? No. Nie, to... 28. Ale słuchaj, to na Tomka dobij po prostu i tyle. Dobił Tomka, no. No. No, dobij do mnie, siwy. No ja jestem u Dołącz do ciebie. grupy. Nie, jesteś poza, bo teraz ja widzę. No. Zabójstwo Nie, no ja mogę tylko wbić do ciebie i opuść grupę. Jednie nie? granatem, świnia. To Okej, dobij dołącz. do mnie. No dobra, dołącz, czekaj, bo teraz się rozłączyłeś. Teraz mogę wbić, no dobra, okej. Dobra, jest. O, jesteś. No jest. No. Dobra. No. A kurde, Nie, panowie, dużo wiesz, macie widzę- czasu, może byśmy spróbowali ten najazd. No, to nie, na to nam Łukasz, z właśnie... najazdem. No ja bym A, chciał, a ja- no. Kamil, A ja chodź. tu my od roku chyba tam próbujemy. Kiedyś z takim z Irlandii, z Pawulonem, żeśmy się tam wbili, on 3 razy większy poziom od nas i taki wpierdziel, nie? A, jak ja, Taki ja zegar się, a ja wam powiem, że jak miałem takie najazdy też kurwa przed dywizjonem, to później mi po 5 lat wpierdolili. Dobra. Wyjebane. Także kurwa, teraz w 4 to będziemy mieli 8. No. E, Hop, ja mam Jedziemy, no. 800 Phoenixów, mam, mógłbym przecież kupić, Kurde, ale nie mam, balans. to by było dobre. Dźwignij mnie, kolego. Dźwignij, a to nie Oj, bez. Ty, Odliszon, to weź bierzemy tego. Weź tego, cośmy brali. smocze? Smocze gniazdo? Albo- Nie, smocze No, kule. kurwa, to- Dragon albo Ball. nie, albo wiesz co? Smocze jaja. A, siwy, a jak się nazywało to z tymi dronami? To było No zajebiste. to masz wiesz, ten, czekaj, to jest, już ci mówię, 3 godziny później, czekaj chwilę, już ci mówię, nie wiem, zapomniałem. Kurwa. To było też dobre, To było jest- tak sam raz akurat dla nas by było w sam raz, bo to... Chociaż możemy iść na tamte. Czekajcie, może... Bo to jest tu na Zaginienie końcu, w akcji? nie? Czekaj. Zaginieni w akcji, dokładnie. Steven tak. Seagal. Albo Siwy, czyste to niebo było to zagi- jest. Nie, czyste niebo myśmy robili. Tak? Bo to jest krakenowaniany Kurde, balans. Na Dark Zona jakiegoś dobrego, powkurwiać ludzi innych. Ale mamy dobrą ekipę, to może coś najazd. No. No dobra, to było dobre, nie? Dostaniecie takie dobre szmaty od razu po tym najeździe, jak przejdziemy, że masakra, nie? Ej, ale Czyste Mamy niebo? zaginieni w akcji. No, albo czyste niebo, no. To zaginie w akcji robimy. Tutaj może coś tam Zaginieni będzie. w akcji. No. No bo tam to było przepierdzielą, tak szczerze mówiąc. No. To smocze gniazdo. To idziemy na zaginione akcje. Zaznaczyłem panowie, to do skrytki zapraszam na razie. kurde, ubił mnie. Kryjówki. Siwy, Co przenieś za się. pała. Przenieś się. Petna Do kryjówki, ale pała. tam blisko co jest. Kryjówkę, no. A czyli do Odliszona Daj, mam lecieć. padadaj, padadadadaj. To mogliśmy pocisnąć przez strefę mroku, tam byśmy się pobawili od razu, bo to po drodze. I taki wpierdol. Granaty do kieszeni i hela, no. Dobra, już oznaczam. Kurczę, tam jest dwóch. Zabójstwo zanegowane. Pozdrawiam tych smoków z imprezy, aha. Ty, na No, ty się pytałeś ile mam lat, nie? no. 4 dychy, nie? A, przestań. No stary dziadek. Stary dziadek jestem już. No Jest. słowo. Co, ej, No to jeszcze słowo ci najlepsze, gadam, nie? najlepiej ci jeszcze powiem skończone, kurwa. No Jest. nie kurwę, dobra? Już tak mi pocisnąć nie musiałeś, kurwa. Właściwie taki stary pryk? No kurwa jest, stary. Ale widziałem, Za ale, dobrze.
Oni są dostał pierdol, to czemu? Ale zostałem się, wjebałem na gości normalnie, centralnie i Aha. z pompek Kurczę. nie rozwaliłem. Kurczę, balans. No jeb... Leci ja tam. Idziemy, też ale padłem. idziemy na niego, kurwa. Też padłem. To se musisz powerite'a tego jebnąć. Padłeś, powstań, powerite. Dobra, idę ich reanimować, nie? Siebie. Kurwa, mnie tu też dojadą zaraz. Czekaj, muszę sobie bombę gadasz? jakąś rzucić. Nie, tak mnie nie dojadą, ale z 5 na mnie walą, to coś tam mi się dzieje, nie? Thank you, my friend. Podnieś Ja mnie nie kamień. ma, nie? Fajnie w Gdzie on głowę jest? zaraz gdzieś Czekaj. trafić. A tam jest. Dobra. Dobra, ściągnij go. Wygrany meczyk. Arek, kurwa. Arek może nowego kolega obejść kurwa, leży. No bobej się hopie. To ja był pierwszy, Dzięki. Kurwa, wszedł busy, dobra. No ale na tym najaździe to będzie kurwa kapa jak cholera, nie? No damy radę. Ty oglądałeś to tranie? Co trzeba było robić? Patrzałeś wczoraj na to, nie? Ej, 5. świat Że- mamy, wiecie o tym? No ja patrzę na spoczym gnieździe. A właśnie, przełączymy na dwójkę może, co? Bo tam będzie Uwaga, przekierowane. są frajery tutaj. O kurwa, ile expa dostałem. Tu leci. 35 000 za zabójstwo. Ładuj kurwa ten pistolet, dobra. Weź mnie ty, Tomek, podnieś mnie. No czekaj. Dostałem Dźwignij takiego. mnie. Dźwignij go. Dobra, jestem, dzięki. Nie no, faktycznie trzeba kurde zmienić ten świat. Da, bo to jest, zmienię kurde, po tym, lipa. przed misją. Przed najazdem. Bo jest No. kurwa lipa. No czekajcie, zmieniam. Dwójeczkę. Ten. Musimy też zmienić, nie? Nie, to ja Co zmienię i zmienić? wszystkim się zmieni. A, tak? Mam się zmienić z Dobra. automatu. No. U mnie jest 5 na razie cały czas. No piątkę ustawiłem. Zmiana bo na poziom. sobie questy robiłem przed na piątce, mnie wkurzało na dwójce, co wolno szło wszystko. A, zmiana świat- przedziału świata, zmiana na poziom. Świat dwa. gry, nie? Ten, no, bo Tak, teraz na dwójkę poziom gry. zmieniam, no. No. Bo to na 5 jest kapa, no, to jest koniec. No to jest fajnie. No. Dalej, jesteś Kurde, tam? już. Ja jest, chłopie, cały czas. Dwóch widzów rozumiesz, tak. No panowie, wczytuję Nie się. wiem, kaj reszta poszło. To czekaj na ja włączę YouTube, żeby ja też był jako trzeci. Ej, to Nanek, to weź mi załatw tym kwitpolem. Ja z chłopakiem bym jakoś tam w kontakt poszedł, co? Mógł mi zrobić. Nie ma problemu. Czekaj, tylko chcę ammo zupełnie odbił. Ano. Dobra, idę do kornisza. To wyczyszczę drogę po drodze. Przy okazji. Nie. Tam też jest właśnie na tym najeździe też będzie ten, nie? Dzielenie się tą amunicją. kurwa. Mhm. Ty mi się przypomniało, jakbym powiedział Nanek to mam 4 dychy, a tu taka cisza i no dobra, to sorry, ale nie możesz z nami grać. Ale to była kapa wtedy. No. Nie, to tylko do 18, to takie stare tyje. Kurde. I sobie teraz wyobraź, że kurde, tak siedzimy, wy macie tego po 40 i wpada taki 7-latek, hej chłopaki, mogę z wami grać? No, bez W ogóle takiego strasznie, nie? 7-latka taki wpierdol, nie? W ogóle taki No. ten. Tam Śmiecie, w jak roku, nie? Czekaj, jak Ja Artur mu grał, list napisał, kurwa. Artur grał i 7-latek wbił go zjebał Jak nie ma, to normalnie, są Kruczek totalnie. wbijaj do imprezy. Kruczek wbijaj do imprezy. Potem Ja to w FIFA ogarnę. gram, to mnie małolaty napierdalają, no nie? Po 13 lat. No wy sorry, chłopaki, dajcie mi strzelić bramkę, kurde, nie da rady, sorry. Punkty się liczą, sorry ziomuś, ale nie, tato mnie podłożył w ogóle. Oddawać punktów i chuj. No i ty się wkurwił, no. No jak No, ciulato pięknie. grosz, to cię potem... No, ale ja to mam przynajmniej tak spokój, bo ja to tak i tak wyglądam na takiego, że jakbym nie chciał z nikim gadać, wiesz co, to i tak do mnie nikt nie podchodzi, do chuj. To taka zakazana morda, no. No, No nie chcę nic zgodzać, ale Przewagę kurde, ogniową! tak się bądź, no. No, widzisz? To bo ty muszę kurde się się wie- boisz, Nanek. Nanek w To pracy tak życie- samo. On nie uśmiecha się w ogóle, dlatego się boją go wszyscy.
A ci powiem, gdybym kurde Tomka zobaczył teraz kurwa gdzieś pod bloki, to mu spierdalam na drugie Opie. Ja by najpierw najebał w gacie, a potem bych spierdalał. Ty, ale to jest, wiesz jaka to jest misja? To jest tam, że będziemy musieli w podziemiu tam się czaić i te 6 najazdów będzie, czy Ja pierdolę. To to są jest te ta drony. najtrudniejsza to była w ogóle wyszła, ona pierwsza była. No. Dlatego będzie najłatwiejsza teraz. Ja ci mówię, jak myśmy, pamiętasz tam jak spróbowali? Zabójstwo potwierdzone. To pad się zepsuł, a żeśmy tego nie przeszli. No ale jesteśmy teraz tu przejdzie raz dwa te drony jebane tylko co uważać, nie? Zabójstwo potwierdzone. To było dobre, bo ktoś smarkał czy się śmiał? Kuźwa. Kamil się tak wymięka ze wszystkich kurwa, wie. Kruczek, wbijaj do imprezy, na impreza Kruczek, wbijaj na impreza. Nie, poraziło mi prądem. Ej, weźcie Kruczka, Prądy. zaproście na imprezę. O kurde. A gdzie? Strzelam do kogo? Kamil. A teraz to będzie ciężko. Ale to ja nie mam tego, ja nie jestem moderatorem na tym trwam. Ale tutaj macie, zasłaniajcie się, bo to nic nam nie da, jak będzie do przodu. To Tomek musi zaprosić. tylko Czekaj, że- to ja będę znać. No. No już. O nie, zaproś. Ała, kurwa, oślepił mnie kutas. Kruczek. Ja go nie mam znajomych, nie? Ja go ten. O, on ci go zaproponuje. Aha. Tak też idzie? Tak? Ja nawet nie wiedziałem, że można dać kogoś do zaproponowania. Jedź tam więcej na Tylko czas. wiesz, jak- Piszcie mi teraz. To jak tam będziemy u góry, to musimy zeskoczyć tam na drugą stronę, żeby nie stać tam w tym... No. Wiesz jak, Tomek? Tak. Żeby tam skoczyć i pod ziemię od razu wbiec. I tam wtedy się czaimy, No, czajmy bo tu się na dole, nie? wykończymy. No bo Czekajcie, tutaj jak nas to wyślę. zajadą, nie? Jeszcze te zaproszenie mi tę propozycję dał. A Boże, czemu zawsze guziki mylę? To jest takie ciężkie. Masz zaproszenie. A gdzie ta propozycja jest? Znajomych? Nie, w imprezę wejdź, w imprezę i tam masz, impreza. jak masz zaproś, to ci się pojawi proponowany. Zaproś. Ponosimy straty! Losuję tu. Prawo, lewo. Ten chuj. No dobra. I jak on miał? Kruczek. Kruczek PSK? Nadciąga Tak, ostrzał Tom. wroga! Kryć się! Kruczek. Lecimy, zezwalaj. Elo? Już jestem, panowie. Dawaj, jedziemy, bo... Jak te drzwi się otworzą, to wtedy będzie... Ale to do góry poszliście, nie? No na górę. Na górę? Zbierdolę. Przecież schodziłem, no dobra. No chodź ty Grysku. Elo. Siema ekipa. Siema. Jak tam Anek, wsparcie potrzebne? Ponosimy straty! Chodź. Jebnie granatem, kuźwa. Dobra, góra. Próbuj wbić do mnie. Ej, tej to amunicji, otwieramy. chłopaki, nie bierzcie No, teraz tej masz, amunicji, jeżeli nie wchodzimy w Bo dół. ona jest tylko ten, ona Jak ma już swoje będziemy raz mieli lipę. weźmiesz i koniec, nie? Już jest pusta. Dobra, walimy tam dalej, bo tutaj i tak nic nie będzie. Mamy przewagę tutaj ogniową! Uważaj, jak będzie wybuch. Wybuch będzie, cofnij Sisilu. No, ale nie, to i tak musimy trochę podejść, żeby... O, teraz będzie, To uwaga. zamica podzielona? Nie. To zamica chyba wspólna tutaj ta. Ta tutaj. Zanegowane. Patrzcie. Nie, to jest tylko ilościowa, tam ona ma ilość możliwości. To nie ruszaj No, na no. razie. No, raz weźmiesz, czy dwa razy koniec, nie? Zniszcz transport, są te fale. No. Zabójstwo Ja potwierdzone. pierdolę, co? Zwiadowcy są w powietrzu. Mamy widok z góry. Trzeba Kurwa, wyłączyć te tam maszyny. skoczyłem. Ej, Ja durniu pierdolę, miałem ty. się schować. Ja pierdolę, Cofnę. ale kapa. Kurde, uszczelił mnie. Ty dawaj tam pod ziemię musimy walić, ej. No, Ja no, już tam dobra. idę, bo już wpadłem tam. I Dobra, więc. lewa Ja strona. pierdolę, ej. Co, schodzimy na dół? pierdolę. No, chodź nie na dół, idzie, chuju. nie idźcie we prawą stroną, chłopaki. Prawą? No, a my dołem będziemy szli. Jak Musimy być na dole, larwo. nie? O, ktoś na Twitchu, pozdrawiam osoba na Twitchu. Ja pierdolę. Trzeba tą Tu musimy maszynę walić. wyłączyć. No, Idę, staram się.
O kurwa. Atakują nas. Audition, a co ty w ogóle w tym sklepie tam robiłeś? Patrzcie. PS Plusa kupowałem. Aha. I taką fajną 25-letnią pani poznałeś. No myślę, że ta fajna to nie Ale- była. Ale jak tam wstali do przodu, to wyłączyć tą maszynę, bo ona nas rozjebie. Chłopaki. Ale tu musimy być na dole A chwilę. miała czym dychać, czy taką płaskoklatka? Fala. Przejdę Tu. do spoko, podniosę się. Chodźcie na dół, Bo te- chodźcie na... Te Kurwa. fale tutaj będą, wiesz jak? Bo Słyszysz? tutaj, tu nas Ej. dojadą u góry, nie? Audition, No oni teraz idą, no. Mamy audition. lipę. Dobra. Czekaj, moment. Przejdzie ta pierwsza fala i będzie git, nie? Audition, to jest pierdolę. ważne pytanie. Tu jest ten kanał, dobra. Arek, tam O, gdzie czekaj. jest Arek. Dobra. Ja schodzę na dół. Aha, nie, chodź na dół. Bo mnie też dojadą zaraz. No, niech Ej, chłopaki chłopcy, zejdą ja na mam dół. ważne pytanie do Auditiona. Czekaj, Nadek bardzo. Teraz Dobra. sieczka. Uciekaj. Słuchaj, miała czym lub dychać. Nie bardzo. Taką Chodźcie tutaj, chłopaki, do płaskoklatkę. nas. Będziecie, Standardowe. Tak zwana decha. Decha. będziemy ten, Kamil. No Jak idę. tutaj wykończymy wszystkich. Tu na dół. Bo te lasery nas może dojadą. Kruczek, i co, Dwóch umiesz tutaj dołączyć? Bo się nie No odzywasz. nie mogę, fulla masz. To czekaj, ja wyjdę. Masz mocnego fulla. Mocny full, nie ma Mocny zły. full. Jakaś ty jest Ginter. Czekaj, jak cię zaprosić teraz? Społeczność, nie? No, tak Społeczność. przejdziesz- Słuchajcie, może się obstawimy, nie wiem, dwóch z tej strony, dwóch z tej strony i będziemy tak... tak, I ten. No. Fajnie, żeby rzucać pod nogi sobie te, nie? Te... Medyka, zdrowie. No, uważaj. O, tam jest Fajny dobra. jest. Czekaj, jak żeś ty się nazywał? O, teraz będzie... Teraz Nie patrz, tam macie. na dole jest, pisze, nie? 3 z 15. Jak w tym. Tych najazdów, 15 będzie, nie? O, Ej. Targało mi rozmowa. To niedobrze. Tomek, zaproś, bo mnie utargało. No, co to robicie? Co robicie? A drony są tam, no. No. Dobra, leży. Franie. Sprawdzę Ej, szkolona. tam, ja pamiętam, tam trzeba było podejść do tego auta. Kluczek, no nie macie. No, tylko nie wiem kiedy. Dobra, leży. Dalej trzecia fala. O Boże. Lepiej tam nie Tak, biegł. widzicie? Ej, widzicie? Tam są te... Gdzie? te. Tam jest... Tam przy tych maszynach, przy tych maszynach są te przełączniki. Tam trzeba się jakoś dostać, kurwa. O, jest nowy cel. Zabierz pakiet ładunków. Co? Ładunków O wybuchowych. kurwa. Aha, no. Trzeba ładunki wybuchowe brać. Czekaj, ja idę go podnieść. No dobra. Tu jesteś wy. A gdzie on jest? Tutaj na Ja górze. pierdolę. Czekaj, bo mnie Czekaj, chodź. dojadą zaraz. Czekaj. Ja pierdolę, nic nie widzę. A weź strzel, reanimator, może się podniosę. Strzelnik jest strzykawką. Czekaj. Czekaj, gdzie ty jesteś? Czekaj. Tutaj, Ciupnę cię na po górze. naszemu. No No. tu Mam, mam, że czekaj. mam. Gdzie ty jesteś? Tu na górze. A nie, to jest ten. Tutaj chłopaki. boss u mnie. Kurwa, nie dostałeś. Tam jest, za Aj. tobą jest. Tam Wiem, ale nie za trafiłem tobą. go. Dobra, już się nie przejmujcie, no pierdolę. Kluczek nie Na umiał razie dołączyć. próbujcie przetrwać. No dziwne coś. Rari,
A tu jest ładunek, trzeba go wziąć. A słyszałem, że naprawili tego huba już, nie? I jest 48 ludzi w tym, A co ty? w tym headquarter, nie? O. Mam ten ładunek chyba, nie? Broń, ładunków wybuchowych. O fuck! Mam. Pali się. Taka No, ale nie ma- ryzykuje. Nie ma takiej tragedii jak tam było. No tam jest to było gorzej, na Smoczym Gnieździe. Tak. Dobra, idę ci podnieść, my Dobra. friend. No. Kurwa, albo nie podniosę. No dobra. Jakby się troszkę przesunął, Czekaj, kurwa. czekaj. Ja już nie mogę się ruszyć. Działka mnie kurwa napierdalają, czekaj, mogę tak? Dobra, stój, odlicz, Jest, chowaj jest. się, padniesz. Podnoszę go, odlicz, chowaj się. Ja tu rzucam Granat. tam, życie. O kurwa mać. Sam padłem. Czekaj, spokojnie. Tak, Okej, uważaj. tak to jest, jak się kolegę kurwa ratuje w potrzebie. No. Czekaj, się działka da się posypa. rozwalić? Nie, tam Nie trzeba da się. podejść do niego. Dobra, Je podnoszę. wyłączysz. Tam są guziki Tomek, przy uda tych się. działkach. Jest, Tomek. jest. Kozak. Jest, okej. Bieg. Ja próbuję Dobra, tam. spadamy stąd. Chodźcie tu tam. po ziemię, ale to trzeba tam wbić się, Tu wyłączyć jest, patrz, te lasery. Tu już mam jedną. Fucking shit. Widzisz? Idźcie z lewej strony, bo ten już jest wyłączony. Zaraz Ej, nie wypadł. będę miał ammo. Tomek, Chłopaki, weź tam ja tego włącz wyłączyłem te z zapro. mojej strony. Dobra, Ja idę musicie pomóc. iść z lewej. Dobra, idę, A, bo poczekaj. wasza lewa, no. Tomek. Co? Tam 2 osoby zaprosiłek do imprezy. O kurwa, czekaj. Mr. Blacka i Arela. No już. No już, to znaczy otworzyć wolną, zrobić imprezę, czy co mam zrobić? No, a zezwól im, zaproś ich. No. Zezwól No, im. jest. Impreza, jakoś... Ale jak mam to zrobić, ci? jak nie dostałem zaproszenia? Kurwa, uwaga. Ten, imprezę wchodzisz, impreza i tak samo. No, ustawiłem. Gdzie wy jesteście tutaj? Aha, no, dobra. Jest. Cak. Zwalaj. No, już jest. Kluczek, spróbuj do mnie dołączyć. Jest już okej. Siema. Masz to? Chłopaki? Kurde, nie da rady. Ej, Dobra, wyłączam to tutaj. Halo? Dobra, wyłączyłem. Teraz ładunki trzeba podłożyć. No. Mam tu, kurwa, jeszcze ten drugi trzeba też. Wyłączyłem. Dobra. Ja podłożyłem ładunek pod tego, o kurwa, nie dojadą teraz. Teraz tutaj, Ja czekaj, ja pierdolę. lecę. W tą stronę lecę, dobra. Dobra, ten leży jeden. To trzeba wyłączyć tego znowu. Kurwa, mam. Padłem gdzieś. Prawa strona audition mógłbym odłączyć, nie? Ja tu wyłączyłem tą lewą teraz. No. Kluczek, a jak Czy ja ja bym do wsiadę? tego dołączał? Chłopaki no. Ale ja już zaprosiłem Chodź ich, tu w moją nie? stronę. Kluczek, Już chuj. Czekaj, ja to wyłączyłem teraz. włącz zabójstwo potwierdzone. Gdzie jesteś, tak? Ja Znaczy ja zarobię da. Na 3. leżę. Na raz, dwa, Kurde, 3 padłem odpalasz. całkowicie. Czekaj. No, szukam. Ej, Nanek, No. wyślij Dobra, mi jeszcze wstałem. raz tę propozycję, bo ja chyba ich nie zaakceptowało mi. Albo ich już nie ma. Aral. Jest. Zaproś. I Mr. Black, nie? Zapraszać. Mr. Black. Ja to się nie Mr. dorzuciłem. Black. Mr. Black jest tutaj, dobra. Poszło. Kurwa. Zaproś ten. Odpalaj miejsc. Nie wyjebało już. No, my też. Ale to jest tak, 2 prawe strony i 2 lewe. Czyli ten jeden wyłącza maszynę, a drugi podkłada ładunek. Tak to wygląda chyba. Nie?
Bo jeżeli ty mi włączysz, to tak to mi to nic nie A da. to drugie gówno dzisiaj włącza, z której strony? Mamy impact. Tak? No. Mhm. Okej. Dobra. Jak jest włączony, to wtedy dopiero można iść i kuźwa. podkładać Dobra, ładunek. wyłączam, Wtedy ładunki, wyłączam. No, dobra, siwy, to ty idź Się ładunek amunicja podładować, kończy. a ja Dobra, włączę. podkładam, To idę. Czekaj, Wyłącz tu. wyłączyłem, dobra, ładunek? teraz. Kwadrat. Kurwa, nie mogę, padłem. Kuźwa. Ja pierdolę, no iść tam. Trzeba pilnować, bo się znowu łączy maszyna. A, kurwa, tak samo. Czekaj, siwy jestem. Czekaj, nie bo to... Ale ja się schowam tam. pierdzielę. Nie na razie, Wyrzucę. kurwa mam. Czekaj teraz, przykrócam. Zabójstwo Dwa. potwierdzone. Zabójstwo Jak tu potwierdzone. szczeliłeś, to ja tam się zbijam, ale tu ja tam dojdę zaraz. Aj kurwa. No ja już nie dojdę. Dojdziesz, tylko Nie, wiesz, się musisz iść. wyjebało to. Nalot Fritz X w toku. Dobra. Ale to tylko parę sekund. Kurczę. Za kurwa tu strzela. Te dziady stamtąd, chodzą jest snajper. Kurwa. Trzeba ich wykończyć. Ale to jak ich załatwić, to i tak się nowi pojawią, wiesz o co chodzi? No bo to jest 15 ich będzie, nie? 15 15 fal. fal, no. Zabójstwo potwierdzone. To jest 15 fal, także... Rafał, Trzeba siemano, popamować, no. siemano. Panie Arel, siemano. Aj, w pizd. Szczerze, wolę do tego Darkzona, naprawdę. Siemanko. Siema, siema. Siema. Tego nie... Ten się już targimi jebany, nie? Zabójstwo zanegowane. Co tam słychać? Gdzie jesteś? Nic. No po drugiej stronie Widzisz, leżę już ci praktycznie. zrobiłem grupa, teraz No tylko nie podajesz. widzów Wiecie trzeba co, zrobimy sobie zaprosić. może imprezę. Potrzebujemy wsparcia. To się zagłuszamy nawzajem. Już teraz siedzę, no. Bez kitu. Arel. No. Ej, no trzeba widzów zaprosić. Łamiemy ich opór. No czekajcie, założę imprezę nową. Po co? Siedźcie tu. Wrogi zwiadowca A się jest zagłuszamy w powietrzu. nawzajem. No to ja się nie będę Dobra. odzywał. Bijcie do mnie. Spodnie mi się palą! Ja się nie będę odzywał, tu. Zauważono wrogi pakiet wsparcia. Zatrzymaj go. Rozwałka. A to mamy od 5, ej. Już, no. To git, nie? Kurde, ubił mnie. O kurwa, o kurwa. Nie, tam nie ma co cisnąć, nie? Bo to zaraz Jest w powietrzu. dostaniemy pipa. Zabójstwo Dobra, potwierdzone. tutaj jest dobrze, bo tu się kitrać idzie, nie? Ajajajajaj. Przeskocz pizdo. Gdzie? Czekaj. Nadlatuje bomba wroga. Ej, to niech kto tutaj przyjdzie, tu jest najłatwiej, chłopaki. Tą stronę wyjebać. Jeb. Boże, mi ta gra w kurwie już. Po prostu może Naprawdę, tylko od tej strony trzeba zacząć. Kurwa. Kamil, od tej strony chyba trzeba zacząć. Nie Zabójstwo ważne, zanegowane. kurde, na tego głupiego ładunku. nie Easy, mogę siema, sobie- siema. Nie chcesz dołączyć do imprezy? Bo Mr. Black chyba nie dołączy. Dobra, się mogę położyć koło rudej. No, no. Kurde. Krwawisz, wiesz o tym? Nalot Fritz. Ej, mamy ten. Odnieś na przenieść. zaproszenie. No. No, Ajajajajaj. Ale tu schizy w tej grze. Ej, widzicie, Kamil odeszł już cicho. Kurwa, tu się kiedyś samemu szło podnosić, ale widzę, że nie idzie teraz. ej, ale to takie teraz, Nanek, ja muszę się przenieść do nich, bo nic ich nie słyszę teraz jak to gram. A co, Kamil zrobił ja się nową przyjął- imprezę? Audition, no. Ja Kamil się przeniósł, Zabójstwo potwierdzone. teraz nic nie słychać, nie? Siwy? Zabójstwo potwierdzone. No, Kurczę, mnie jest. zajebało. No, nie da się. No mnie też. Dobra, ej, to trzeba się przenieść. Nanek, Jeden. pierwszy tak i tak, nie? Co?
Ty jesteś jeszcze tak i tak online, nie? To będziemy grać jeszcze jak co. No, Tam znaczy, pod ziemią, bo to... wiesz co, ja chyba po Nie tym mam będę kontaktu z kończył. nimi. Co? Nie, po tej Halo? rundzie tutaj będę kończył, bo mi się oczka już zamykają. Tak? O, No dobra. Dobra, Nanek. To ja spadam do chłopaków, spoko. bo tu jest pół do dupy. Ale ty, to teraz wszystkich się znowu wyłączą, nie? Ja sam tę imprezę? Nie, ja po prostu mogę tylko dołączyć, to dalej zostanie jeszcze, nie? Ja. Dobra, tyle zabili mnie. Zabili mnie. Tracę równowagę. Gdzie to jest to? Mikrofon Powiadomienia. przestawię tylko. Dobra. Co tam, Arel, u ciebie ciekawego słychać? No nic. Praca, dom. To może być ciekawego. Też niedawno wróciłem z pracy dopiero. Zabójstwo potwierdzone. Zabójstwo zanegowane. Sobie odpaliłem teraz Duma. No, wczoraj sobie tam przeszedłem jakąś misję, ale mówię sobie dzisiaj od początku zacznę. Tutaj na live'iku sobie będę przechodził. Tylko ci powiem, dosyć mocno mi się plejek rozkręca na tej Nadciąga grze. ostrzał wroga. Wkryć się. No i dobrze. No na pełne obroty, nie? Się grzeje. No, może jeszcze nie pełne. Kiedyś apogeum to było na Metal Gear Solid, na tym Phantom Pain, czy jak się... Nie, na tej demówce takiej, na tej takiej niepełnej jakby wersji. No to tam chciałem już okno otwierać, nie? Bo myślałem, że mi odleci. Jak wyłączyłem grę, to przez 20 minut biał i myślałem, że nie skończy. No. Na szczęście przestał, nie? Także teraz to jeszcze nie jest to, ale... Może Ja i tak czas ja ci powiem, wymienić że ja- pastę. Pastę na procesorze, no, bo to może być Znaczy nie, popękane wiesz jeszcze. co, ja ci powiem, że nie wiem, bo na wielu grach raczej tego nie ma, wiesz? Ja to miałem na 2 grach może, z czego najbardziej na tym Metal Gear Solid, ale w ogóle ja podziwiam tych Sony, że oni ten wylot powietrza w ogóle to tak umiejscowili, że to masz na samym dole, tam gdzie tak jakby wiesz, w tym miejscu wychodzą kable zasilające od internetu. No. Po prostu pomyśleli rewelacyjnie. Dobra. O, czyli chujowo. No nic na to nie No bo poradzisz. to ciśnie wszystko na kable, no. Nie chciałem nazywać rzeczy po imieniu, nie? No. No trudno. O, porażka. Porażka jest niedopuszczalna. Oj. Gincie. Zepsuł bardziej. Ale ich porozpierdzielałem. Dobra chłopaki, ja się ciągnę do tamtych, bo ja nie słyszę tamtych teraz, jak z nimi gram w ogóle i nie wiem o co chodzi. Oni się przenieśli tam? Ja, Jakieś bo niby imprezy larmo, bo ten... Ale to co, teraz z tej imprezy ja muszę wyjść i się wbić do kogo? Do Do Auditiona. Auditiona, do Kamila. Aha, dobra, to na razie. No na razie Spoko. trzymaj się. Cześć. Do miłego. Ło, co tu się dzieje? Ty gnoju, masz. A, cię zniszczyłem. Easy. Jakiś jest ten team na kodzie. Easy się nazywają. Nie wiem czy to od ciebie. Nie, to oni się tak nazywają, wiesz czemu, Nanek? Nie wiem. Bo oni są łatwi do pokonania. A. Dlatego są easy. Co mi się tu kurde gnoju? Ale ci rozwaliłem. Uhahaha. Już? Już wszystkich zabiłem, tak szybko. Ale czekaj, ja sobie tutaj pozbieram, tu na pewno jest amunicja jakaś jeszcze. Na bank. To coś zebrałem, o tu jest ammunition. Pyk, pyk. Życie. Tam jest jeszcze amunicja, nie widziałem. O! Oj. O! Armor. Ale mówię ci w tym, kurde, w tej Biedronce na pewno się też opłacało tego Tomb Raidera kupić. Nic pany. Ja uciekam. A już Janusze biznesu nie wystawiają za 120. Bo już oczka troszkę mi się kleją. Chętnie bych się poszło spać.
Także dzięki za dzisiaj, żeście byli. Jutro prawdopodobnie też live'ik będzie i nowy odcinek kampanii. Także zapraszam. Pamiętajcie, łapka w górę, subskrypcja, jak żeście nie dali. No i co? Nic, żegnam was. Trzymajcie się. Cześć. Pa, pa. Bethesda prezentuje ID Software